Tepuk tangan, tepuk tangan. Eh, bakat kolon, bakat. Sugra bunga, sugra mangku, sugra, sugra, sugra saya. Tiang lemah, lemah tiang. Rumen. Tapi kan gini. Nggih, di Banjar Salo. Nggih, di Wanasaro. Ampun lah pedih, Bu. Jos, saya saking dari Mas Ubud. Saking joh, joh. Pas saya cilik dia kok dan mulai jam 6 cabut jalan. Ngebut tadi kan deh. Kan gini. Kéweh tiang ngalih tongos niki. Nggih, kéweh. Joh tiang ngalih. Oké, énten ning rah nika nyen, Pak, itu beli puluh nika. Nggih. Tidak ada formasinya itu di Wonosaro nika. Nggih, pura apa, pura dalem gitu. Nggih, alin-alin tiang nika, ten tepuk tiang. Aduh, sing tepuk tiang. Tolong tiang panggil. Bang tiang selolok, bang, bang tiang. Nggih, selok. Dua tiang bang selok kan selolok ini. Bang tiang selok nika. Adi cenik selok nika. Pecik nah, mara pecik tiang ngeden lolok dia. Ai nekat tiang niki. Nggih, nekat tiang niki matakon si Pak Pecalang. Pak Pecalang niki pura. Oh. Tiang pragina. Tiang pragina Pak Mimih. Ngorta Pecalang. Tulis jeneng pragina tulis. Nggih, betawang tiang Pak jeneng tiang jelék. Sing kéngkén gitu. Dija tiang ngigel Pak di pura. Dija tiang mapayas dija dadi gitu. Pak sing mabalih, Pak sing bakat ban gitu. Nggih, tiang katiang niki Pak, tiang pragina Pak, dija tiang mapayas. Niki, niki gitu. Keberantan tiang aja. Tumben jani pragina mapayas sampai ke baso. Nggih, kan. Nggih. Suksma nggih, ampun ngoré. Kadén tiang nak di Buduh, tiang mapayas di Petén, tiang payas. Lén tiang amah lagu. Sing kéngkén. Nggih, suksma nggih. Ampun nggih. Boleh tiang ya, nggih. Tiang nunas beli bos kedék-kedék nggih sebut nggih. Nggih, pang juari tiang mapis nggih. Nggih, tiang saking joh nggih. Nggih. Nggih, kénten ampun. Soalnya bin Bang Belo ten mayah bang kolong nggih. Nggih. Sepan-sepan dia mriki. Belum kok. Kelilulit, kelilulit gitu. Mara beli tiang pijak. Cepat ada calon arang yang melayu gitu dia. Oh, yang dong traktor ini benduang gedé, Bu. Nggih, traktor. Sida madué cara niki rah tiang limas traktor. 70. Oh. Nggih, itu apa benerane? Nggih. Ini congah bungut ya. Nggih. Ampun, suksma nggih, baru teka pragina. Mun niki nak mula sebat-sebat baru teka pragina. Enggak pragina nggih gitu. Mara teka bang kopi, bang jajau. Kopi ini jangan saja. Cuman jani di Wonosaro kopi. Wih, mara siup kan kedék injar-injar kopi, Pak. Nggih, saya waktu mara siup kan nyam, nyam, nyam. Sing masa apa? Tunas masih. Nggih, kan kéngkén. Nggih, kadang nampung nggih. Dan niki pragina serba. Tiang serba bisa, tiang magending tiang bisa, menyanyi tiang bisa, menari tiang bisa, mudiang tiang bisa nggih. Magenep tiang bisa. Tiang bisa magending nggih. Nggih. Selamat. Enggak. Magending. Nggih. Tiang lah lagu baru tiang. Lagu baru. Nggih. Magending nggih. Gunung Agung. Baru gedé. Dia tiang ngai. Kondén mula apa? Nah, Bali kan lo gitu apa baru mula apa gitu. Nggih. Cukup nang bonceng. Sing kita mau balik pulas. Lagu baru, Gunung Agung. Tepuk tangan. Main Pak Muda. Kasih manpis nggih ada nggih. Gunung Agung ada di Karangasem, di beténé ada Pura Besakih. Yén odalan liu nak mabadi kemo, ada ngaba sepeda motor, ada ngaba mobil. Kadi pura mabati tesang, suud mabati mapamit, beténé ada dagang nasi, ada dagang bakso yang sing latis, da mablanja. Napi? Tak ngerti, Bu. Nggih, yang ten kénten kelawan tiang begini. Sekan kayun Bu kan daging yang gending tiang. Ampun nang ibi tiang gending di Karangasem gak lima nang mencret, Bu. Ningah gending tiang kan. Kan kénten Pak nggih, sugra Bapak makumis ganteng aja. Mangku nih kan habis ini. Hah? Asa truna lingsir kan? Ada kesempatan. Ampun, dia toleh-toleh apa kemaluan. Begini. Begini, ini apa? Nyak cak begini, tapi udah ubah gede sana. Sekan. Cekok tembong sini. Ayo, bébék putih jambul. Bébék putih jambul makabar kaja kanginan, dekat kaja kangin ditu ya tuun maka janji masih lamanya mati yang mapanganan. Bébék putih jambul, apa ké artiné? Makabar kaja kangin, apa ké artiné? Dekat kaja kangin ditu ya tuun makenjeng, apa artiné? Dol gedol layar dodol lumah dan mati nang dol dua ulun mata seri dua mata duren belok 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 belok. Mangsi mangsa biu bunut dilator boni boni mega dilatar jalapin butul lambu dong tidak. Bedurah cen, Bang. Ipangot, Cak. Sok pas ipangot cara bangké, ipangot. Cicing, cicing, cai. Jangan begitu kita sebagai sesama seniman, jangan cari. Mari kita satukanlah apabila sudah bersatu, jangan katakan sesudah itu. Ngerti apa sih aja? Kasih mantis nih kata beli. Nih. Sekarang, Pak. Nah, untuk Bapak. Nyomonin ketemu. Ngediangain rasa kledek bayungnya. Jangkang aduh, sebilang mapes ledetan belinga. Cak kata iki bayung. Wah, mitra, Pak. Kan? Nah, dan nyak mitra ya. Ajak main biliar. Ngirebati yang patut. Kane kada dikena beline. Adi kebos pun kan. Baru bon GPU. Ayo. Durenan marah-marahnya. Ada resep menteri dia. atiné. Main apa begini? Udah angga bisa ngucut. Eh, ya, aku kan main dom, main dom, main dom. Aduh. Lanjut ngudiang. Rasa sayang, rasa tresna kéné wéh beliné. Elak rasa pikati, elak nanging tiang. Main apa? Sing tahan ya. Anyang-anyang. Ibu ini sedang ibu buang apa dia? Ngajong. Kéngkén dia mah banget yang karpet kada ada nak luung marah tegak ada ngamah ngap dah gitu. Yang ngoyong di pakaian ngamah. Yang niki. Terus cang udah magending. Kalau beda cang mana? Sri, kapan kowe bali? Janji. Pak nyak gini bareng. Pak mengigal jam gini ya, Pak. Woi, sing itu ngigal. Woi. Apa, apa? Ini nak bunga aja. Ayo ngigal. Inilah Dedek Sakraid. Ayo. Long, long, leng, long, long, pak, duduk, duduk, pak, duduk. Long, long, leng, long, long. Ih, ternyata ada Désak Rai melah nih. Itu ngéngkén kita sebagai nak kaula ya. Kalian mitra. Ini marah nih. Mau bagi ke amplop, eh. Aluh dia. Ibu udah amplop, pakai dakwa itu. Apa sing mang, eh? Suksma, Pak, nggih. Nggih, tiang niki ampun, niki ampun. Aduh, tiang niki ring dirah niki. Nggih, ngiring Ida sesuunan tiang nggih. Ida sira walu naton. Sareng Irarung nika. Sareng. Lah, lah, Rarung. Rai, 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 rai. Oh. Wéh, dia ketiar agak ah, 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 ah. Sai, sai, begitu, sai kéné. PKK gén hitung di lastro, ta juang, yé. Kan pada lastro. Tuh, nyelok gelung, yé. Eh, panas pasal jalan dulu nak cat, lek, lek, aja dari belakang. Wéh, Pak Lastro. Jadi, jadi ngitung i lastro, cang bang urut-urut kan lastroku sayang, kaum buangku sayang. Mang, kén jani, kéngkén jani. Pagi yo. Aduh, aduh, Rai. Kéngkén. Ih, Sadi, Ketut Sadi, lek, lek aja, aja, masih. Wéh. Nah, oyong, Kak, oyong, Kak. Aduh, kéné kéweh, cara di bangkong jupong ke kéné. Aduh. Lah, kaum-kaumnya mendekat. Aduh, gitu. Kok tahu aku gitu? Oyong nah, Kak Sudi nah. Kak Sadi apa Kak Sudi néné, yang gigit lah hilang ke kéné. Hah? Sadi, Sadi. Oh, iya. Rai, oh. Karena dia yang menemaniku di belakang, tolong tukang céngcéng, special song for Ketut Sadi. Iya. Song for Ketut. Begitu saya bernyanyi nanti, oh Beli Sadi, tukang céngcéng cukup dengan kacret-kacret. Émi Ratu adi kéto béksér munyi kecretné adi. Kurang encén ya pekéngkén dodoné. Kecek-kecek anggon sayangku, kecek-kecek. Aduh, bodoh. Adi cara bejagur asal munyi dodoné. Siapa namamu tukang céngcéng? Ya? I Gomblek. Mun to jenengné bagus, adané Gomblek. Sekan adané Gomblek, oh. Oké, Gomblek, sayang. Gomblek koné adané. Asal panak bébék cai jumah Mary adané. Sing nak lung, lung, lung. Sing gong kéto, Gong Bleki koné adané. Bleki kuluk, lung. Eh, sayangku, Gong. Begitu aku bilang, oh Beli Sadi, ingetan kecret, kecret. Nah, gitu, nah. Pokoknya kalau salah ini banyak jak bungut atu mah kecot. Wéh, bungut atu, ah. Lambeh adané. Ah, lambeh. Melah nah, aing benges-nges adin Sadi. Nges adin. Nih, nih, Ketut Sadi, Kak Sadi, ca benges-nges nih nepuk jeneng Sadi nih. Ulang, sayang. Beli Sadi, oh Beli Sadi. Nuk jiran payu. Aduh, aduh, Rai. Yén kéto munyi céngcéng, kembang rampén cang kebiak-kebiak, ada unduk. Wéh, di pura ngadon ayah sing adi orang kéto. Apa kembang rampé? Yé, nak kembang rampé lén, nénék. Rai. Ya. Tanpa basa-basi. Ayo. Beli Lastro. Siap-siapkan hari ini. Né, bangkong jubang siap melumbih hari ini. Eh, apa? Udah mau kan Beli Lastro. Tengah liban ni, tengah liban ni. Nyah, cang nyepang nyak mau munyi, Pak. Rai. Yang hajar hari ini. Lanjut, lanjut. Ama kelap, ama ngelap. Bunga Ah. Ih, jeng, jeng Lastra aku. Ah. Ngoyong, ngoyong, Lastra, ngoyong. Yeh, ke belakang, Lastra. Ang, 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 ang. Hayo, Prabu. Ya, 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 ya. Ini marah Prabu. Woi! Kau lagi gede, aku misi budok, pernah. Aku lah sekogong nak ngerti, kok kene teko buduh ora. Sekegen ya cang bantuk eksekusi cara namanya. Eksekusi. Ayo, sayang. Ayo. Lang sing lang anget, anget. Pamulune nyandang Hei, hayu. Tepuk tangan dumun sareng penabuh tercinta. Ratu, titiang nunas niki kan, anu, panitia niki, Ratu. Sira nglebang bangkung niki. Siapa ibanyi, siapa ibanyi? Maro sih cang ora jegeg penabuh jadi nyi ora cang bangkung. Bos kok. Sorry malu. Oke. Nyi urus niki PKK, PKK né jegég-jegég dini. Maksudnya? Cang bang urus ukuran-ukuran jadi kel eksekusi cang. Hadirnya cang di sini, ya, untuk menemani laki-laki yang sedang kesepian. Terutama untuk bapak ané longgong giginé yang di sana. Yang nyelelek di sana. Ah? Menang, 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 menang. Tadi gitu. Hadirnya aku di sini untuk menggejrengkan hatimu, sayang. Menggejrengkan. Tegak nas, izin aku gongblek, gongblek. Hah? Yang mana gongblek? Yang mana? Manis sekali gongblek. Nanti tenang sayang, mama bekerja dulu, nanti kau akan kukelejotkan ya. Sabar, sabar, sabar. Swastiastu. Swastiastu, swastiastu. Moné ka, moné jegég, yang ada nasa banget ya, ini aja Pak sing cocok. Hah? Oh, nggak didengar. Ya, ya. Tiang nggak demen nih kéné-kéné, Bu. Tiang demen. Dan demen ajak brondong-brondong besesai tiang. Besesai bokeng lewat WeChat, saja brondong-brondong ané. Ané jani nih kéné-kéné demen saya. Ah. Hujan di atas, banjir di bawah. Artinya? Uban di atas, kenyir di bawah. Ngawag kan bunyi. Ini nang idang bangun apa lingsir-lingsir gitu. Dan ini macam-macam lah. Ini gitu. Nak lagi lingsir-lingsir bang dang sedang gedé bayuné tawangi. Maksudnya apa? Ah, gedé pokoknya sebecak ngurus gedé bayuné. Halo kan. Beli, beli bobohoi déwa. Mana beli di sana? Met, pokoknya sik dua telu siap-siap nanti ya. Udah. Ya, kita akan bergoyang hari ini pokoknya. Iya. Sebagai pengetesan kita goyangkan pecalang yang ada di sana. Yo. Ayo sayang. Emang nah. Oyong ibannya. Kukuné. Rejani ngidup pangrokok. He, he. Ha, ha. Isabi, isabi. Oyong, oyong, oyong. Oh, aduh, oh. Beli Sadi. Kéngkén rasané Beli Sadi, adi langsung nyebeng pos nyetel ke kéné. Padahal mara cang nak luung cang ke tiang. Kéngkén bat nih. Eh, cang kan kalau pesu cang, kéné cang. Pecik-pecik aja cang terus ika Sadi. Jani mara cang pesu jeg nyebeng ragané. Da beli cemburu, beli, beli mongki poris i déwa. Mongki poris. Sing cara jin bokong ini nih. Mai lu beli, sayang, mai lu, mai. Nah, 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 tuh, tuh, sing keken, mai, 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 mai. Mai, keng, ale nyonyo, ale nyonyo, mai, mai. Ale nyonyo, ale nyonyo, ya, iya, nanti rabi nih. Aduh, aduh, betara. Aduh, ramé né kekéné, paling sabar ané wani ané kéngkén. Tiang sujatiné kalau bedepuk nak wani inguh saja ngaten tiang. Tapi kita bisa loh. Mara né kemu goyang cang, langsung ngenyit neraka. Betul. Bainguh-inguh atiné. What is your name, baby? Hah? What is your name? Siapa namamu? Kolok. Orang, orang, hanya nada. Ah, sira? Today, mamamu ada di sini. Mana mamamu? Nyén totoné panas basané. Hah? Éngkén sayangku. Da nak kéto, nah, mara-mara ngerayu. Mara ngerayu, itu deh, jak kamu cemburu. Ingat gak ke kamu dulu di kamar 053? Ternyata kamu black boy. Black, black boy, black boy sih itu. Bukan sayang kau, dalam cap, dalam cap, Bu. Mitra abadi cang dulu tuh, Bu. Nyén. Nyén adaan kamu. Mitra ni sing awang. Nak engsap, cang nak engsap, nak ling pidan, sana kita sedang bertemu. Loh, sang jeneng nini weh. Oke. Dek Jaya, spesial untukmu, Dek Jaya. Apa tuh? Kupu-kupu terbang melayang. Artinya? I love you, sayang. Cang lah pantun masih. Apa pantunnya? Ada céléng madah blangsung. Wih, ratu. Artinya? Tampah. Iya. Ini belum demen saja nyindir-nyindir cang. Mara orang ada céléng ramai ni orang ke gitu. Cang sing orang. Mana apa? Cang mengibaratkan. Bungut dia mengibaratkan. Konen sot cang mengeksekusi Dek Jaya. You love me. Me love you. You get jijik with me. Eh! Eh, don't you speak, speak. Adi kéto? Jangan kamu bicara. Engkén? Exemple. Apa to orahanga sampla, sampla? Nang melang ni nyonyo nyi keles gedang péné. Duh, saja asa nyi kéné. Mijit nyi ja lé nyi jit kéto, di nyak gedé kéto. Iya. Wéh, to jitnya di nyak kéto kembung né. Sok jemo. Deh, malu to bes-bes nyi. Oh. Coba muter nyi malu, muter, muter. Nah, seksi, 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 seksi. Ngéngét jit. Nah. Wih. Eh, langsung ngéngét ka anu maroya aja. Oh, langsung nyepleng. Oh. Eh, prajani nak orang aja ibu kena tandingan, tandingan, mara orang jit langsung kéné aja. Oh, luung jenengé, luung jenengé. Pak kenyang mi banji deh, nah. Ini. Dona sopa enci, nah enci, kelah kati enci nyebas telinga bungutnya. Kén enci. Mana barak nih? Listrik. Kéweh tiang ngomong jangan kolot-kolot begini. Iya kan bahasa jani ini listrik, ini bedak. Lipstik nyi lipstik, ada sih listrik kéto setrum bungutnya. Ini lipstik. Ah. Ini bedak. Ah, bedak. Ini layah. Ini seduk. Énggal stres, jangan nangis kan énggal stres. Jangan itu dikenahnya. Apa dikenahnya? Artinya dia pikir saja. Eh, nah oréné cang alih anak-anak cowok dua. Untuk? Untuk diberikan hadiah oleh Pak Putu Eka gitu rasanya. Untuk? Ada nih. Bang hadiah padun seket-seket deh oleh Pak Putu Eka. Ya. Anak-anak berdua. Boleh cewek, boleh cowok. Ya. Mriki nah maju saya. Siapa mau maju untuk mendapatkan? Langsung aja. Ya. Ini foto-foto cercah ke kéné, Ratu. Aduh, Ratu, udah majagoran ini sayangnya, udah majagoran nah. Ini, Pak. Siapa namamu, siapa? Supu. Gong Depa. Ini ada nih. Gong Depa. Ajimu siapa namanya? Sira, sira adan aji, eh. Kéné gedén awak dong. Ya. Gedén adik bernapas, Dek Pong, Dek Pong. Oh. Kamu kelas, adik kéné terus, oh. Kamu kelas berapa, sayang? Lu? Lu. Nah, né jani takon, né kakas kekes né nyi nakon. Céléng. Wéh. Biasa bungutnya calang céléng, calang céléng bungutnya. Nyapa tuh ketelu sing mau bangké. Ada nyak né kéné-kéné tedon né uné-uné né ketelu. Aduh, Ratu betan demen ya demen-demen. Aduh, coba kita mecil gak kéné kok mi nyonyo ada gedé né. Mana? Né takon ada né. Kita nak tawang kan soroh né. Ayo soroh apa? Né soroh Bendésa Manik Mas. Wih, ada tawangnya di. Putih. Putih ke? Karena putih Bendésa Manik Mas. Oh, putih Bendésa Manik Mas. Mana? Kayu Islam. Dok ketia nah tepuknya. Itu bagus nah tepuknya, oh. Oh, pasti dia, pasti dia motor main. Adi itu. Masuk gigi gitu. Awaknya, takon ada nih, takon ada nih. What's your name? Manu. I Manu. Adi tuh san ada ada di. Oh, Manu, Manu. Manu. Oh, Manu. Adan panjangnya siapa? Usdemana Putra Suryanta. Boy, ada bagus nih. Ada. Weh, tadi ini apa nih, cara berlindungi tawang cara agung ada bagus nih. Ada bagus nih. Nah, sira bisa nih. Yé, ada anéng sah kok. Ya kéngkén yang ada. Sira nyén ada ané nyén. Manu. Manu nyén. Adan panjang, adan panjang nih. Usdemana Putra Suryanta. Ida Bagus Putra Marianta. Gusti. Gusti ni dok nyi, dok nyi ngaku dadi dukék jeneng nyi kéné nah. Aduh, Gusti kok kéné. Ibunya di mana? Ibunya di mana? Ajinya wénten di sini. Tidak, tapi di dalam wénten. Nggih. Kelas berapa, Gusti? Kelas 4. Kelas 4. Nah, niki kelas 3, niki kelas 4. Karena hari ini adalah hari kemerdekaan, bisa Pancasila? Bisa kan? Apa Pancasila? Hafal Pancasila kan? Ayo. Engkén, sap, sap, engkén. Perlu tarik napas malu. Tarik napasnya oyong, enggak bah langsung. Enggak, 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 enggak. Ya, ya, Pancasila. Pancasila. Bui. Cang yang ngomong Rina, Cang. Pancasila, satu. Dua, nama. Tiga. Nah, ada nih kuis, nih kuis. Kita akan acak dari satu sampai lima. Makanya fokus. Dedenang tiang, dedenang, dedenang. Ulang, sayangku. Ya, ya, semangat, semangat. Kesempat lagi satu saja, kita fokuskan. Ulang lagi sekali. Pancasila, satu. Dua, nama. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Empat. Makeplok gati gumi, makeplok gati gumi, ya. Berpikir makelo makeplok gati. Nah, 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 nah. Sampai kami cebuil janji. Berarti hanya sampai dua saja. Pindah ke Gus De. Gus De. Man, harapan tenang, tenang, nak konyang kalau man, tenang. Gus De sekarang pindah ke sini. Nah, pindah dulu tempatnya. Ulang lagi sekali ya. Bersiap, bersiap. Nah, nah, nah. Nanti ngeling sasarannya dulu. Pancasila, satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Tiga. Persatuan Indonesia. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan dan perwakilan. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh Indomaret. Sajang sanyi, sajang sanyi. Ngailak-lak gani, ngailak-lak gani. Ni Ratu Betara ja kati belah tangkah naluk ni. Takon cang monto bebelah. Nah, karena sekarang sudah benar, pemenangnya kan artinya Gus De. Nek peman masih menjawab, artinya bahwa luar biasa, tepuk tangan sareng anak-anak duene. Ben sep, Pak Eka ane ngemaang hadiah. Engke dekah, ke sisi dekah. Maksud lu, nah, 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 nah. Jani, cang kal ngemaang hadiah spesial, nah. Ne mok ne ngemaang hadiah spesial, oke? Oke. Mok duong lah hadiah. Ne nyonyo pada besik. Weh. Sing, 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 benyap sekan mana dia dari Pak Eka, nah. Alih gen mereka, nggih. Nawang Pak Eka. Nanya mok ngorin, nah, negak gen malu dini. Makasih sayangku, nanti kita berjoget bersama-sama ya. Iya. Ini lalu Gus De, bisa megending. Man tambahan, amun ada bisa megending. Ben man tambahan. Megending. Coba. Ayo, megending. Ayo, tambah. Dua man pis, dua. Nih, nih, nyak, nih, nyak, nyak, megending. Saya nyak, oke. Karena sudah, jani raga ngigel kamu. Nah, nak liu kone orang nang kal kene ngalih-ngalih cang nih, mengibing. Ah, marah ada nak orang itu. Gamang ngomong apa kengken no? Kengken. Ah, kalau wenten joget niki, oh wenten to. Sira jogetnya tiang, ah tiang pamit. Patuh janji marah cang gitu. Kengken. Niki joget nih, mi gede buang gitu ya cang. Sing kengken, cara pede ke jani. Iya. Ayo sayangku, ajar saja. Joget bumbung, suling bambu. Artinya? Nganten buung, beleng payu. Oh, iya, iya. Sing, sing, tiang kari bajang, umur 28 tahun, niki sedang mencari-cari pasangan. Ayo sayangku. He, he, he. Mereka nang ngibing. Ayo. Ye, kenang dukung kompaknya. Ayo sayang. Ada tenang, Pak, terus. Ayo. Aduh, manis kan Bapak, Bu. Ya, teko kurane kan sabar. Sing ngajak senam lansia, pakai bapak, menang, menang, rumun, menang, bonek, suwun, ya, menang, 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 rumun, menang. Goyang sayangku. Hei. Aduh, dia ada goyang, menang, menang, dia ada menang, ada menang, menang, menang. Goyang, goyang, ini. Oh, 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 pedalam, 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 pedalam. Ada nih, gini, gini, kenalan aja. Menang, Dek. Oh ya, malu nah, Dek, Dek, Dek Jaya nah. Mama kal ajak nih malu. Ah, mama bungut. Aduh, manis-manisan tua-tua dini nyi, Rai. Inguh cang bener kene. Itu jago. Lesung pipi. Ah. Ye, sing lesung pipi. Sira pesengané, Pak? Tiang. Nyoman Wénten. Nyoman Wénten. Wénten napi Nyoman mriki? Oke, wénten istrinya mriki? Wénten. Mana istrinya? Ané kén nika nggih? Ané kén. Nah niki né patuh potong tiang niki. Dan ané kén wénten mriki. Kal masuaka tiang ajak madon tiangé. Bé, madu, madu. Dong ora gitu. Mulai hari ini cang dot angon mitra. Sing adi. Yang biar nak jumahnya. Sayang, bagus gati tiang ngelah mitra. Hei. Né latah. Tari latah apa kéto cara kéné kéné cara ulah duyah. Beli, bisakah kau bernyanyi untukku? Nyanyi napi? Ini manis nyanyi, itu dah cara nyanyi napi. Ini cara guru agama. Salah demen nih pengasih dan penyayang tawangnya. Aji, bapak napi Aji? Bapak. Bapak, sing bisa magending besik gén untuk tiang. Lagu napi? Lagu napi dados, napi tiang ngending untuk bapak. Cocok asalnya nih kéné. Mamui. Wéh, biasa gending dong hidung. Pas hati-hati. Nak bawa ke kéné, nah kan seger pang seger, Pak nggih. Pak, spesial nah mangkin tiang kan uling joh niki uling Gianyar. Bang tiang bekel abot tiang mulih. Wéh. Nah ini jadi ketawa lagi. Adi apa lu? Biar. Sampun iki ana Pak, sampun Pak. Wéh. Udah nih lo, Bang. Saya misi kantong. Tengil ya Pak, tengil. Biar silaturahmi kita tidak terputus. Begitu. Bang lu nyilih 100 ya. Wéh, masih lihat sini. Serius. Bang apa? Yes, Pak. Terima kasih Pak. Aduh, Ratu Betara suksma nggih. Engkén Pak nu kangen sareng tiang. Mata Pak mencirikan agak jak sing nyak asan kehilangan tiang. Lo gula pokoknya. Jak siap nih, sama ngidung nenek. Bapak, ngelah Pak Instagram? Instagram. Punya. Nih, mara gaul, asan sama selesai memidro nih saya. Wéh. Pak, follow my Instagram dan Likuliana. Ya, ajak TikTok, enak DM nak saya nak. Oke, nek. Tapi, tapi. Oke, never mind. Alah, aduh, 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 yang ini never mind, never mind. You love me begitu, me love you. Mainlah ngalih bungalung. Wéh. Pak, Pak, Pak. Tapi ada di Instagram, di Instagram tapi ada nih. Heeh. Nyaman Wénten. Nyaman Wénten. Oke, begitu nanti cang anu ada notis di Instagram cang, Nyoman Wénten mulai mengikuti Anda. Terus? Cang langsung pecik. Again. Blok. Sering, sering. Mana, mana, makasih ya sayangnya. Cium malu, cium malu. Wéh. Para cium dah Pak Wénten tak lain. Sajang sanyi. Suksma. Pak, call me, call me. Pak Wénten uyuknya ada uyuk-uyuk jarang. Makanya tuli tepuk tak kompet, tebel nih, Nyi. Mako sih. Sada unduk cara nawang nih kene-kene, apalagi never mind, never mind, artinya bisa bahasa Inggris tuh. Belen pengetahuan. Ini darah sesama siapa? Makita sih kan nyapu bungut nyi sekene. Melah nih mau nyi pelan-pelan saja. Daerah masa siapa siapa? Pariwisata, cara sasasa jenengnya. Nah, pariwisata tuh bus. Bus. Kan tulisnya ada pariwisata. Jenengnya. Aduh, udah cemburu nih si Gokong tuh saya. Ampunan cemburu, tiang hanya menggoda bapaknya sebentar nih. Tepuk nih, alias ke kenyat kedua tepuk nih. Nyoh, kata cang bener. Tepuk nih cang beman bapak tuh besi. Oh. Kalau cinta cang sudah melekat, cang sing nyak pokoknya berkelain hati. Nggih, Pak Wénten nggih, cari tiang ke belakang. Umur 28 tahun, single, tidak mempunyai suami. Tiang hanya mencari suami yang mapan. Niki madon tiang pi kemar ampene di urusan di bawah mana? Pi lungsan bawa sanggul itu. Pokoknya sanggul nih luung ki misi bunga keto kemang kertas di sini. Becik, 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 the best, the best, the best. Terus demen dadi main aja nih nae. Luung nih ban sama payas malu panyaknya ke bapak, Pak Wénten. Paling di belakang. Nyi ben ke kija ke kija nyawa dari pengayang udah nyureno. Kan sudah, Nah, kéngkén nyi mabangkas, bungut nyi mabangkas. Kan Ida Hyang Ibu sudah bicara, bicara. Bicara apa dia? Bicara apa dia, biksu? Dia seken deh bungut nyi. Ida Hyang Ibu utus raga. Nah, gitu, boy. Sahan nang suba majalan, suba ni malun-malun ba majalan. Hah? Raga utus sa tumangkut ring Madri, suba badan kalah Madri. Benar. Jani ben yang ngutus mapan weh ditu. Bala, bala wadua ditu di Kediri Raja. Bakal ngugang irah jani, jani raga kan bang nyadeng sane teka rauh ditu. Nerolian. Kang Wirasa. Deng Dewa Ratu. Madé Rai rungu jani. Saja dulu, rarung saja nyai. Swadarman raga dadi sisya, pang sing raga nyepuh ngelinggih Ida Hyang Betari. Benar. Mapan raga jani kautus dadi duta, durmaning nyanggra sahananing pesahan seka mai. Oh, jeg nyén jada mai kenagih wug, tugas raga dini menjaga dini. Nah, dabdaban suba dabdaban. Nah, main-main anak pas enggak kasep, langsung raga temu jani. Lah. Tidak kantos nggih ditu. Pan jani. Durus mamargi. Mai, Rai. Ada mulih raris mararyangan. Sarudin. Séwah dapur. Nah, cang ngoyong. Mantap. Komunitas seni Wanara luar biasa. Udeng putih, baju putih, bersih. Sing lah setelan. Ke pura né, magamel né gitu. Miskin. Si raksasa tuh ngarang. Bin gamelan, bro, tapi ané aluh. Iya. Takut léak kan apa sih? Bin ulang, bro, ulang. Sing tongah mara bes kéweh tabuh. Iya. Ya. Tongah di tiang gamelan. Ya. Pung, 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 gitu kan. Iya, kan pung, pung. Ada yang tiba bangkung ya, maksud? Ané asing. Pung, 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 gitu kan. Pung, pung, pung. Ah, mundur. Bercanda beli, bercanda. Bercanda beli. Pas becat, si ambul-ambul, apa? Pung, dong. Ah, mundur kan. Mesrawa. Di jangan repot-repot lah. Kéweh, iya, wéh. Wah, Pak, Pak Jet nih gitu. Ya, Pak, Pak, Pak. Ini magaé, ini magaé Jet gitu. Sira, Pak, Pak, Pak. Aduh, aduh. Tuh. Oh, mesti gitu. Hah? Ini cara kokoh, Pak. Ngerok, siap-siap. Barengan jak nasi ini. Pak, Pak, Jet. Oh, narum udah dua kuat. Ngerok. Siap-siap. Pak, pak, pak. Aduh, jangan pak, pak. Ya, woi, wow, pak, pak, pak. Wah. Barengan, barengan, barengan tongah, bungut jangan dibiang. Barengan. Iya, sekerasan dia. Iya, pak, pak, pak. Lambat, lambat. Barengan. Oh. Ya, empat. Aduh. Lambat. Ya, oh, ya, konden. Ya, lambat. Sekarang berarti ini kurang semangat. Tepuk tangan malih pisan komunitas seni Wanara. Kerasa tidak benar. Samrak, samrak, bapak, wuh, bapak. Jangan mau jalan, jangan jet. Ngurung. Aduh. Konet. Lambat. Tok, tok. Ngurung. Banyak cara barang Bangli. Ini sing mau juara. Peristiwa. Ini kelemah ini kan terus. Terang, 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 terang. Tabuh bedak gitu, sun. Jadi, udah dua kampura yang sebenarnya sing bisa ngigel, tapi niki semeton titiang komunitas seni Wanara, tepuk tangan malih pisan, luar biasa. Wuh. Tengah sia tiang boga dini, tengah satu mara pesu. Mula. Nggih, nggih, bin, nulis jam, nulis sekan tengah satu. Mula gumi seni sira ten uning wana sara luar biasa, mara kan misi. Jauh dua misi. Jalan bilang ini. Ya nak kesiap-kesiap dari mangkin, wénten nak kerauhan dari kita. Jadi kan, ya, udah bungut tuh, ya. Ampura tiang wau matakon ring panitia, "Pak, Pak, malih bas Ida Betara, Pak Pertiwi, wénten kerauhan." Oh, tan aman. Diané kerauhan ajak didik. Hebat. Tapi maminang, jumah tiang di Bangli sedang ngetop kerauhan. Niki sareng akéh Pura Dalem. Jumah tiang Pura Penataran. Dadi ajak 21. Ajak 15 kerauhan. Masisa bin enam kan termasuk tiang, kéngkén carané terpaksa milu kerauhan. Daripada semandungan. Kerauhan kan jadi nak patuh-patuh, ampura niki tiang bukan melecehkan tapi kenyataan. Tamat SMP, tamat SMA kerauhan. Bokné masemir, tangkahné matato, bawa. Sore main TikTok, petangné kerauhan, makané bingung. Ini Betara apa LC, dia bingung makan. Kerauhanné patuh-patuh, menéang lima. Wuh. Kenyang pula sangi ban. Bingung tiang né, kénjok tiang mau kadung milu kerauhan, matané nyidam, otaké bener. Kéngkén jani carané pang maan nyokot né paling jegég. Mata ba kadung ngidem, ba kadung régéh. Mata ngidem cunguh adoang. Parfumné ada. Kasal mau kebios, nak bajang. Kasal mau BJPU, balsam depain. Kena lingsir kerauhan. Makané sing kena bang, kén gumi saja, kén gumi sing cara jumah ada yang di Bangli. Sira ada nunding Bangli, dia iri. Apalagi Tabanan mangkin gumi maju, apalagi niki Wanasara, hebat-hebat, seniman-seniman luar biasa, penabuh, wénten penari, hebat. Mata gedé, hebat, sepok kan besu. Oh, latihan, ada latihan. Nggih, gimana? Oh, tan daging watangan? Getap. Dan ada bisa bukan getap, niki gumi tenget, tenget deh nih. Bulan ada watangan. Mat, tapi apa aja tengah teh jumah tiang di Bangli tiang ngernak léak. Sira tenuning Bangli. Bangli gumi paling maju, tapi mawinan karena léak ajak balian di besik Bangli kan. Makanya mémén tiang bercontoh sebilang sore jam 7 malam mulai alun-alun Gianyar. Karena jumah tiang Taman Bali nak agak apa aja alun-alun Gianyar. Sing ke Bangli. Udah jam 7, kumpul ajak timpal-timpal, peturu ibu-ibu umur 60 tahun, yoga ketawa. Niki pasti wénten. 1 detik ketawa, ha, ha, 2 detik ketawa, ha, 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 4 detik, ha, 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 ha. Takon tiang mémén tiang, udah mulai gitu nih, yoga ketawa. Karena ketawa 1 menit, koné bertambah ngidang umur. Kasal bekedék pasti sehat, padahal niku bohong. Jumah tiang di Bangli siu dah kedék. Sing ada lemah segar masih tuh. Punya lemah butuh tuh. Makanya sing kena ban, tadi mangkin semeton tiang riki panjak terus sakti riki ring Kayangan Dalem jagat Wanasara, yén sampun dados siki pakedék, pakenyung, itu yang paling utama, astungkara ida sesuunan, mapica karayuan ring jagat niki ring Wanasara. Pak. Punya nih. Tinggal. Bro, main, Bro. Panaro. Panaro itu bojong kan? Oh. Oyong. Dah, dah, dah. Inggih, ida dané semeton titiang riki ring sajebag jagat Wanasara. Wénten minab sané jagi pacang mapamit. Durus unggahang bakti duéné malarapan antuk kuangén kadaging asep. Duaning watangan duéné sampun majujuk. Durus. Tumbén cang ayah. Anda anak generasi muda. Semangat luar biasa. Tapi Anda keliru dengan penampilan legend. Sak ngurin, sorry bro. Né Pétruk yén angklung tuh bo kidang. Uli sekat viralnya jadi tabuhnya baru. Pesu Pétruk langsung patuk dung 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 dung. Pung, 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 dung, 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 dung. Ada kabel ini, Pak. Ada pempatan pinceran. Mau di situ blos banget kompor sor. Ini mati. Oh, cai ngadakang cang pang mati. Undang cang kén panitia Wanasarané. Kéngkén, Anda sebagai penabuh tolong koreksi Anda sebelum menabuh, pikirkan dengan otak dingin, tahu. Berarti Anda tidak setuju dengan penampilan orang tua. Eh, bangsat ya. Baru orang bangsat, Mas Surya. Bukannya sing banget tampil kabur. Ya kan? Sing timpal. Sing banget tampil, ya kan? Ini timpal cang. Timpal ci? Oh, sama. Oh, iya, sing banget tampil. Di pil KB. Bukan cang sing banget tampil, cang sing ngajak. Oh. Oh, benar sing ngajak. Karena Ramangkong sama Dani nak sing si bangké. Baik, dan diri? Dan diri. Masa ada bangké monoton nih, Bian? Yang penyanyi baru ada solo, masa bangké solo? Yang cai? Enggak. Gamelan. Ngigel, timpal, sanggar, wanaro. Wah, nih. Cai, timpal. Timpal. Yang cang pesuk, engkén. Harusnya ngigel, hargai timpalé magamel. Benar, hargai. Daripada pragina pesu sing magamelan. Adi sing magamelan? Men, bu magamelan ngigel. Ngigel, cang. Tabuh apa? Oh, tabuh angklung. Yang tabuh angklung, tabuh apa? Tabuh bangké. Ada bangké ngigel. Bangké menyalahi aturan, cang tampil main lecet bangké. Undang cang main ke Wanasara. Mara jani, do main-main kéné nah. Congolo. Sudimara ya dango lanya. Ai, pergena di telung udang pet. Oh, adi apal Congolo sing ngelah nyama ini? Sing ngelah nyama. Mana adi apal? Béh, cang pidan kéngkén asal bebedik kegiatan di Congolo tuh. Hah? Sudimara nih tuh. Benar. Béh, Pétruk ngigel. Ija ngigel di bongkol nyuhé. Itu malu pada aja. Oh, gitu berarti. Hah? Zaman pidan. Pidan. Pidan apa, Mai? Drama. Oh, drama. Masyarakat daerah, jangankan Congolo ya, ganggu Tabanan Gandrung masih tetap menunggu penampilan drama gong. Oh, berarti waktu ngigel drama main dan nu aja ngen dramanya. Masih pidan. Oh. Mara jani gén cang sing ajak. Cang sing keberatan, PKB sing ngundang, sing ajak cang ngigel. Tapi masyarakat dini di Wanasara masih tetap menggandrungi melihat. Terus cang sing sangat, sing. Lén ulu Surya alit-alit. Hah? Lén Surya ibu-ibu. Nih. Alit-alit. Benar. Kompak. Kompak. Yén cang pesu, wuh. Udah pinter pesu, wéh. Sebenarnya sih wéh ora. Mana apa? Bangké. Bén nyebat calon arang sih mesti bangké. Oh, rencananya awal kan sing. Mau dong? Karena dadak di sesunan itu mendadak misi. Misi. Oh. Tapi di Bangli, di Gianyar, Badung, Denpasar, bangké mategan, biasa. Biasa. Ini jadi di Wanasara khusus calon arang. Bangké ini? Mejujuk. Ampun, ya. Pemirsa sareng sami, nembé titiang ayah, ampunang titiang nika dua gerilih tan wénten, sapasira tan uning. Nembé titiang lagi ki nyama saking Bangli. Adi-adi jak uli Bangli, pantek, édéngang adakang pang bangké. Tolong berpikir Anda secara manusia. Sebelum Anda berbicara, pikirkan dengan otak dingin, benar atau salah, masyarakat yang bisa menilai. Omong, cai. Oh, marenglah. Timpal. Balune bidang, Wanara. Sanggar? Wanara. Sanggar Wanara? Oh. Ci lah timpale. Cang lah timpale. Ci lah timpale. Bener. Mara gamelan ngredak. Mara demen. Bangga apa kamu, cang tak bangga gitu. Eh, cang bisa. Kerja sama aja. Kerja sama. Timpal baik. Oh, timpal baik. Bener. Yen cai mai ke Wanasara, nyen ngajak. Ya, Pedro. Oh, sing mobil cange. Adi sing sangare ora nyemput ke Bangli. Bener dong ngomong. Cai ngelacuk iya sekata, yen cang mikiran cai. Seiya sekata jelek melah. Sebagai seniman, apapun dikatakan kawan-kawan saya, toleransi, sekuensi dengan kehidupan seniman. Oh, benarnya cang sebagai generasi peturun Bangli saling dukung harusnya. Bener, saling dukung. Oh, timpale uli Bangli sebet, milu sebet. Yen cang, yen cang. Oh, timpale demen, aku demen. Eh, cang sing tain bertentangan kencang mirip. Tuh, mana setia kawan? Setia, iya, sekata. Cicing. Peturun Bangli sekan tuh. Bener. Cang mara pelajaran hidup jadi. Ini mara belajar. Ada, bro. Peturun Bangli. Ya. Timpale demen, aku demen. Bener. Timpale sebet, aku sebet. Ya. Oh, idola mati, ujang sisi mati gitu. Idola uling ija, kan uli Bangli, sing uling Cengulu. 2016, almarhum Bapak Dolar udah menghadap. Jani 2025 di Bandung. Harusnya mara mati, timpale bareng mati. Eh, mati gitu. Udah mau hidup. Seiya sekata. Hu. Bertentangan, kan? Mang. Hah? Ini mara gentleman. Pilih cang song munyi. Idola mati cang nu hidup. Men yen sing nawang seluruh Bali, Nusantara, Hindu Nusantara di Indonesia. Terkenal pasangan ideal paling top, Dolar dan Pedro. Dolar mati. Mati milu. Cang mati. Cang hidup. Inggih. Duaning wénten piorah nyaman titiang. Titiang iwang matur ring Iratu sareng sami pametek. Napi ja atur titiang sané sampun lintang, iwang atur titiang ledayang, ampurayang titiang. Malih pidan Ida Betara Sati pacang masineb, atu jero. Malih pidan masineb Betara. Bénjang. Bénjang Ida Betara Sati masineb. Oh. Jani gén cang kesempatan ngayah. Bin puan cang kan berangkat. Bédangan. Bro, aman rek ngeling mata musuh ya, udah bungut musuh ya. Sing ada ganjel nih. Bédangan ring Iratu, Iratu sareng sami mangdene. Weh. Eh, tukang soléng bangsat. Mara nak sedih ngadakang milu makejang ngadakang. Bédangan ampurayang, duaning wénten atur titiang tan manut ring kayun ampurayang. Oh, ya. Malih kalih rahina wantah mangkin mantan Ida Dané Iratu masatu ajeng ring déwék titiang. Oh, ada. Malih kalih rahina titiang pacang mapamit, lédangang ampurayang, oh, nggih. Truk nyak mati, ya. Udah cang sing ampan ada pangidih cai ini. Menapa idih titiang? Cang sing idih apa? Masa cang sing idih? Biar cang nyama, biar nyén orang cang sing idih, pang sing cang aé nyakitin bener nyama. Majalan cang alih tongos. Sunyi lokane pang jak melah tongos cangé. Bener. Pang sing paling atman cangé ke dalam puri, barengin cang kemunah. Ujang cang aja cipati. Ijang nak mati majakan. Di dalam puri nak konyang Petruk lah yang paling awal. Ngawang pun rama kedasa nak bog lagi dramane kan ngayah konyang di jeroan. Gangsar, gingsir, dadar, kiul, yudana, Dolar, Pétruk. I Dolar di jaba ngiling sigsigan karena sing ada ajak ngigel. Yang mula tresna manyama, tresna matimpal, I Dolar ngeling jag-jagan. Ujang sing ngeling, Lar, sing ada ajak, mati. Oh, cang sing dadi majakan. Man. Yén ci kéngkén kunan munyin cai. Saya kata Dolar mati, ci mati. Adi ci jeg ajakan nyama pengéng mati. Keliru Anda sebagai anak muda doang. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin, benar atau salah. Ceplas-ceplos di muka umum berbicara, anggap diri paling baik, anggap diri paling benar. Tolong pikirkan dengan otak dingin. Oh, saya generasi muda. Karena Anda lahir belakangan, perkembangan luar biasa kamu ikuti, cang akui itu. Kelebihan Anda, anak muda, tapi kekurangannya pasti ada. Buktikan kata-kata legend. Cang jelema tua, lekad dorénan, katrok otak cangé. Tapi bagaimanapun kekurangan saya, kelebihan pasti ada. Bukti fakta yang berbicara. Nih, mik mati. Ya, mik mati, dong orang mik mati. Sing bo ciri-ciri mula tenget gumi. Tenget ya kan? Mik mulai mati. Mik mati. Sud mik, ané ngagon mati. Jangan nih. Oyong, oyong dong sedikit. Ampura. Cang pinan ditu. Dani cicang orang ampunang. Alih, liakin. Wah. Lah, kuda dia liak. Dia liak. Mana sana buat, Pak? Tunggu lu. Dia ganggu. Batas Kediri ngawanang alih ke persiapan. Aku udah dia liak. Mai makejang. Rebut. I Pétruk. Kita sing takut. Dan no, itu bener tadi. Weh, tepuk tangan, baru udah undang. Ya, ampunang, ampunang, ayo mari belajar, dan ampunang. Nah, wajar tuh liak nak nyakitin impal biasa, asal sing mesti karena ini sakitin apa? Duh, mesti undang liak tuh. Di Tabanan ini nak galak-galak polos liak. Galak polos. Yang sekan jadi main liak, sing ngeciam, oh, cang, oh. Oh. Bisa ada liak Tabanan ngamah kulit keriput ini. Simple liak, eh. Isi bedek ama. Isi bedek. Men. Ani undangnya. Cai. Cang nak. Bener? Liak. Bangsat tuh. Aduh, ya. Liak ani sing undang ama. Ya, orang ketok cemprong, jani main ah. Wih, wah. Jadi tontonan. Wanén. Yen masyarakat kin semeton pada sarune. Di Pura Dalem, wanén. Jak buri alma apa dah? Wih, separuh sepai jani. Jani main, parebut jak. Jani main. Oh. Adi harus jani main tuh. Hah? Adi harus jani main. Muni ramene ada liak main. Cang tuh wanén tang di ramene cang undang. Rame. Bener. Kene, Bro. Hah? Mumpung ada orang kaya. Bener. Wih. Totalitas atau ya? Undang liak. Ya. Nyak sung idal dia undang liak. Wah. Engken. Udah ci undang sung idal orang undang. Mumpung wani. Apa wani? Cang sing bani. Mana cang cadangan di Kediri apa? Amat cang mulih. Cang irame ini bani. Yang ada liak ini niur ini nyekcek. Oh, Kediri rame ini bani. Bener. Nyak bisa we. Bener. Bener. Gitu, anak. Oke. Cang biasa ya, Bon. Weh, mai, mai, mai. Di rame ini. Mana teko ya, konen tangan temu becak ada melata. Jadi sungai mah dia banyak latek, lu pulang apa banyak latek bener. Oh, gitu, Bro. Gitu. Itu teknik nih berarti. Oh, teknik ada. Oh, di rame ini. Wah, mai, mai. Di rame ini. Serem dong. Oke. Yang di sungai. Ada resem ada. Tanah biasa udah ada jadi. Buat awan sih nyaruang sebet, nyaruangnya, tapi dia ecang udah ngeliat, Bro. Tak jadi gitu. Apa makada jadi nyama. Memang berayo. Nek situasi gumi ini kok gini. Yén orang mayadnya sing suud-suud ngaturang yadnya. Kengkenang. Dija dulu nyama tugelan ajak masikutan nih, ajak puik, ajak uyuk sing karuan gelem mati. Tuh. Mati ulah pati, salah pati. Benar. Makanya kadang pisaga nganu, kadang timpal. Kadang timpal. Benar. Kadang nih, kadang tuh pang sing ragu menuduh praduga tak bersalah, bohong aja. Tuh, jadi gini nih, lu sisa jam 2 kan jadi. Jangan jadi. Ini nih tak si cocok sih gitu. Ini tadi gitu. Rakyatnya patih. Benar, apa ada kenika? Oh. Men? Oh, bisa aja. Tuh, benar. Ini tuh, nah. Apa ada kenika, jadi raga pada pada. pica, jani pamargi ané becik. Oh. Ngiring pamargan Maha Patih Maha. Terus. Pamitan lugra titiang Ratu Gusti Patih. Dané Gusti Patih. Mangomo mangomo. Warnane. Lé, lé. Wariwus jangkep ngastutin ira. Bayu sabda katekan ida. Dadi gumedhe rikanang panca maha buta ri kalanira anguncaraken gati rikanang japa mantra muang weda. Yén sampun rakriyana patih Gusti Patih Mangori dadi pacang pidun matiosan tata wadana jalan. Ucapan raosang anu titiang rangkutang jangkep bagian Resi Kumandalan. Dadi kareng suara nglauk-nglauk ngajap-ngajap pun sira Mangori. Titiang, titiang wantah parekan Palungguh Ratu. Cakep. Titiang. Yang. Ayo, ayo nunaning pariatna. Dong apa? Wénten, wénten titiang tuna pariatna. Waja doh, waja kulon, waja semawa. Jangkep, jangkep, sami. Watian mija. Katon cerak aku maka luwa bumi. Ya. Deleng-deleng ri karamat pun sida Mangori. Wih. Titiang banyak duwé nénten purun, Ratu. Napi mawinan? Santukan tata wedana awibawa Palungguh Ratu matiosan. Awibawa. Nénten purun, nénten purun ya. Yén amet akan nomor wénten kanang segar kaya apa katanya? Ayan di segara dané caranya. Sakadi Sang Hyang Baruna. Baruna. Inggih. Mawibawa. Déwa segara itu. Yén marwatan kanang satus patek kaya apa? Yén di Pengkatan Agung. Sakadi Sang Hyang Catur Muka matlemahan ring Palungguh Gusti. Ayo, puinganika muji-muji. Wénten, wénten kasayuwaktian aturang titiang. Yén ni mangkana lah kenak mangkin. Tut puri lampah. Ngiring, durus. Ngiring, ngiring. Jak, jak, jak. Potensi. Hah? Tidak, tidak. Lanjut. Waduran no. Aja semawa. Duran semawa duran. Wah, pangking. Titiang iring. Iring. Duran. Margi. Nah. Bawa, bawa. Aduh, dianggo, sing sanget. Abro mawibawa. Nah. Iya, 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 iya. Iya, iya, iya. Titiang iring. Terus. suruh-suruh satu. Lén, lén dadi kopineh pencang. Ledang medal dané Gusti Patih. Nadak, nadak matiosan. Sugra, sugra titiang. Nggih. Minab titiang para kadué sareng kekalih iwang. Iwang nadak di pamedalan Palungguh. Dados matiosan tata wedana, napi wénten? Uduh, iya. Matur nuwun. Inggih, inggih. Kadi kadedel mesak mastakan ngulun ceraka. Dados sapunika, napi dina wénten? Durus ngicén titiang salah. Wit sangkaning pejah pun sira kelian patih materi kalan ngwasulaken. Sunun pun sira walu natén. Oh, semeton Palungguh Ratu. Benar. Semeton kelilih kaon kalah. Dalem dadi. Mangkin sapuniki. Sadinané mangkin, lah mangkin jumujuk marwatan kanang kahyangan alem di Parayanta. Oh. Nunas ica. Nah. Oh, langsung nangkil ke Kahyangan Dalem nunas ica. Nunas pamargi sané patut. Sané patut. Sapunapi nika banget apa? Pariwes marwatan kanang kahyangan alem, lah mangkin lumaku marwatan kanang tirah-tiraja. Oke, nah. Terus? Nanging, nanging, nanging. Ayo, pungi ayo ketunaning parhyang. Inggih. Mapan dahating durgama sisan pun sira walu natén. Inggih, yén sampun kepek kayun ring Palungguh Ratu, titiang tan purun. Nggih, purun. Lumayan. Titiang ngiring, titiang ngiring. Dani, kula bakal ngiring. Ngiring ampun margi dani ngungsi bener. Ah, sakit saya dalam. Woi. Dadi anu wong pawistri listayu. Kita matur wah, tatasaken mohon. Nggih, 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 durus. Nggih, nggih, durus, durus, durus. Tiang, tiang, tiang. Oke, Bro. Ayo, kakek. Kalau dadi apa nyi misi kéto? Dadi kanggo. Jenengnya aduh, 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 adi mapanting kéné ijo mah, alis nyi mapanting ke kéto dadiné. Kok malu ke salon arang? Salon, salon, ada sih salon arang. Adi ada kéné di dalam tuh. Ih, nyén né, adi kosot-kosot ini. Adi ada bangké itu. Bisa ada bangké itu. Dan gedang. Kadén cang nyén tuh, siapa kamu adi di tenang gedang, oyong? Unen-unen dari mana kamu? Sautin, Duk, sautin, Duk. Unen-unen dari mana? Orang unen-unen uli cang ulu. Uli ngoyong di Bongkol Gedangé. Ah. Jelema, jelema asli. Asli. Jelema asli nih. Asli. Masa sih semua asli? Coba lihat dulu deh. Tapi jangan terlalu vulgar. Aduh. Adi terlalu, coba lihat dulu deh apanya vulgar, nggak ada yang vulgar. Lu jangan nggak lu jangkah, ini maksudnya ini. Aduh, wis. Aman agam sekarang ada jangkah itu. Kadiang punapi? Wah, ini ada pergina hebat. Bersih nih tuh. Kadiang punapi? Hah? Berarti ini sing dipunapi ngoyong. Men? Pupunan lebihan sang punan dari sini. Ini tapi bersih nih. Bersih nih. Men? Ah, men orang. Ini ada pergina nganggon kaos kaki tuh kan. Meh, kaos kaki. Kaos kaki. Oh, kaos kaki selem, karpet nih ya. Kulit kakang. Oh, kulit tau. Oh, kulit. Batis naik, totoan batis naik. Ini ada kaos kaki mesti kumpul. Oh, nyak-nyakan nu mitis. Cewek warna caleg. Ibu cicing. Habis. Dah ajak ngomong nih, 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 ane ngabung mik, dah ajak ngomong. Dah ajak, oh. Lu gelem tuh. Gelem kéngkén. Ini. Hah? Panas dalemé wis keliwat mulu gitu. Adi gitu. Pada gendongan. Né nak cabi-cabi adané, nak sasé gendong nah. Nak gendongan. Nak wanita cute né adané. Apa? Cute. Ini udah ngit terus jangkak. Mengurangi makan biar ndak kolesterolnya tinggi. Apa kolesterol, kolesterol? Kolesterol, kolesterol. Aku nak suka ngemil tahu. Ngemil apa? Ngemil makanya cemil ke pipi dadéné. Oh. Janganlah disia-siakan wanita cantik sepertiku. Ais, songong. Aman belum lagi agak berlemak ini, kurangi makan makanan yang berminyak. Nengken tuh misalnya. Berminyak. Oh? Kompor. Ada nganggon serat tinggi dah ini. Ini seratnya terlalu tinggi. Apa tuh? Kayu seseh. Sing ada nang bedek lu ngendek oh rayu cang kene. Ayo kita sesama sesama. Apa orangnya? Sing dadi nacar-nacar tak lu. Oh, sing dadi. Oke, itu artinya tuh. Itu artinya. Enep san artinya panjang artinya. Sing dadi nyacar naluh. Yén né naluh apa nak muani? Nak muani pecalang dalam mas ini. Oh, ora di. Meh, sebang cute kan, sebang cute kan, nyi, sebang jeget, san nyi keketo. Bungut no kan 2 meter aduh. Yang memang punan jak tuang kotak kamu nasi. Wi, rayon nang wi. Rayon nang. Rayon tuh ngajang, keke kena nyi rayu keto naik. Rayu. Oh. Yén PKN wi, né wi, menengen. Wow. Wow. Eh, dong orang wow. Apa? Main kan mapekak, masa itu mau wow. Ini mapekak, mapan itu cenian kencang, dong mapekak. Apa? Betara Hyang Guru gitu. Awak, kene lurus. Ini adanya sebenarnya. Dari nak mula asal ada nak bajang aja nak turun, paling pertama yang paling sopan santun adalah tahu nama dari mana. Dari nyi malu, kenalkan iban nyi malu. Jangka. Perkenalkan. Di jadum misi selendang. Ini maro cak nepuk. Nak kene benahnya uyan. Ini ratu. Maro cak nepuk ngadu ulang aten cana itu nyiman kaos kaki sepak bola ke keto. Simping. Kan simping. Ija kaos kaki sepak bola misi Persija, merah. Kenal kalau ada nyi pantawang. Wastan titiang enten jawenten. Nang udah mau sebab jegeg. Ya, siapa namanya? Dewi. Dewi. Oh, itu kita mau bungut nyibit ais. Adi mencari nemu ulin aja udah. Isi kita. Oh, Dewi. Dewi. Oh, Dewi siapa? Dewi Suprabo. Dewi Suprabo. Pada dari mana Dewi Suprabo? Dari dulu. Asal KTP, KTP di mana? Dompet. Eh, KTP ini dia misi alamat, alamat. KTP, KTP. Misi. Coba di, ija KTP ini. Dompet. Uling ija Dewi Suprabo. Uling duni, duni. Dewi. Dewi. Uling dah main. Uling ija. Uling duni, bodi. Eh, alamat KTP. Alamat di rumah. KTP. Itu di dompet. Mbah, nak kenyel ngomong jak kene. Ya, sing yo, sing yo gelem-gelem ya, ci bisa gelem nak ngurian ngomong jak yo. Ah, oke, itu. Jangan aku. Masa disia-siakan kene-kene. Ini juang renung, bro. Ngelah pernah kene sing tanya ketang bangkiang. Ati gitu. Bangkiang sing bisa. Tenang, gitu ya, sama kurang jak, Cang. Iya. Berlangsung dari kasurnya tinggal menek kan, gabuang gitu ya, Cang. Oh, gitu. Oh, ini sing si sabuk. Oh, perkenalkan. Oh, oh, ketelan sabuk tuh. Nek bangkiang Cang becenik, apa bangkiang Cang getelas ke ketara, oh. Nah, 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 nah. Cek Cang gede, bangkiang Cang cenik, nek keke-keke, benar lah cina lu. Ini ujang nu ngunci. Ais, ais. Kalau ini Dewi, ini siapa namanya? Beli. Beli. Titiang wénten nénten tios. Hah? Titiang wantah widadari sané ulung uling betén. Hah? Ija ada ulung uling betén? Uling uling bedur. Oh, dedari sira. Dedari. Dedari sira. Dedari Ayu. Ayu sira? Ayu Wirapati. Ais, Ayu Wirapati. Bapakmu tukang ojek online ya? Kok tahu? Karena kau bisa men-COD-kan hatimu ke hatiku. Ah, Dewi Suprabot. Bapakmu tukang ojek online juga ya? Tabrakan di Samsam dulu. Wah, belah nas. Sungguh mentega. Tega. Bunguhnya. Nah, kéto apa bungut tuh kéto? Adi, seken-seken adi kéto linggah bungut nyina. Bungut polos. Adi kéto. Bak manjajan nengil. Jik seken cara tong sampah bungut kéto sajan linggahné. Padahal jajan sing ada nanakon. Adi sing ada nanakon ya. Yang madan kotak sing ada nanakon cang amat. Oh, jadi, oh, pantas lah langsung liu bungut nyingidang. Padahal nak Coba, marilah rayu saya dengan nyanyian. Adi saya terus nih, dia cara ikut nih seken-seken. Béh, pesu bejani. Yang biasanya, yang cara normalnya nak muani nyumunin ngerayu, jadi nak beda zaman. Engkén? Nak lu bisa ngerayu nak muani, ini penyanyi nih. Penyanyi. Ah, is, ini penyanyi. Beli Komang. Beli Komang nih, kan? Ada nih lagu untuk nemu nenek. Nah, coba. Puji apa? Ayo, engkén Beli Komang. Engkén? Beli Komang saya. Ya. Dan lagi isi-isi mau munyi los aja bungutnya kan linggah bungutnya. Jaga Kediri. Jaga Kediri apa? Jaga diri. Jaga diri, jaga diri. Diri. Engkén lagunya marah cang mengikuti. Beli Komang. Sayang, sekenang beli berjuang, tiang mendoakan apang beli banyak uang, ingetang beli. Tresna Putu Bakteri. Ini ngusak-ngusak kena. Meli sepiteng. Betul kan buat ini beli sepiteng. Beli skincare. Meli sepiteng. Eh, padahal belum san anak-anak baru begending bonyang apa nyi sepiteng, Kediri apa orang nyi totoné. Ini dong Komang nih. Iya. Ini baru Nyomanan. Beli Nyoman. Naik, Bang, nih. Iya kan? Bangsat. Gabuang nané bungut, cabe medeng ngomong gak dia. Gabuang nané. Tembok batako, tembok batako satu biji 2000. Ai, lanjutannya. Tembok batako, tembok batako satu biji 2000. Lanjutan nih. Lanjutan, ujang gedang ya kunci. Lanjutan. Lanjutan bang. Apa tuh? Apa tuh lanjutnya, Bin? Apa, Bin, lanjutan? Tuh, ada gending sada arti tuh. Nggih, gending. Artian lanjutan. Gending, Bang, ada gending. Ya, cang penyanyi dia bingung, cang. Anti aku, anti aku. Wah. Lanjutan. Adi lanjutan. Lagu tembok. Tembok batako. Ya. Tembok. Hah? Satu biji 2000. Artinya? Artinya? Batako besik mula aji 2000. Nak sing pantun totoné. Ampun lengah. Lagu lebih sini udah membangun rumah sini apa sih ngurtu. 2000 nya biasa terak satu dua itu. Lén aé. Lén. Eh, lén ah. Ai, ai, ai. Biasa, bro. Beli dot lakar nelpon tekén adi sing juari. Biasa, bro. Beli dot lakar nganggur umah adi sing juari. Kan cilok elok, bro. Biasa. Sing juari. Sing juari. Sing juari. Aduh, Rai, maturah cangé. Sebang kalem ke kak nenené. Engkén? Kejot pipen cangé. Pipen lah. Sing juari, lén-lén yo. Sing juari. Sama kipak gebuk. Kejot ada bungut cangé. Aduh, Kak. Jak lukat ya pipen jak. Aduh, jero mangku, tolong lukat niki pipen jak jero mangku. Bangké matah tiang ngeli di mana. Yén kéto tiang jani di mana? Lén, lén terus. Ah, woi, celanané kena. Deh, nyi ngédéng-ngédéng celana, apa tuh marah ke sisi celanaan gitu doang nih? Ah, aja mau sebang jegég kita mantap. Né mara aja kakak buaya buntung né, né, né. Nah. Eh, mara. Arosan sing nyak, sing juari, sing juari, karek lecot tapi pén tiangé. Nah. Kau tebarkan pesona di setiap wanita, hingga kau sadari kau sudah lanjut usia. Tingkah lakumu bagaikan seorang remaja. Suud, suud, sing tawang dilanjut. Koyok, tonet, sarangi, tonet, larangi, tonet, larangi. Encah cicing nih, Bon. Betawang ye, kéto buat adané bungut rongsokan, betawang ye. Adi sing bungutné, gedé-gedé jempolné celep semua. Adi ngidang lima cik adi macelep ke bungut. Riwes samangkana muka Diah Drupadi. Laksamana! Apa Laksamana? Awaké nyi Laksamana, Laksamana. Kemudian nyi. Itu kan Diah Drupadi. Apa hubungannya sama ngaran Diah Drupadi? Yang ada di Drupadi. Drupadi. Jadi Drupadi nggak mitir. Gua kan pedih. Mana? Drupadi. Laksamana. Saksana. Cang pada bingung. Cang pada bingung ke kéné dak nih. Tadi liwatan kapan ini nih? Oh, lu tadi bulen nih. Kayaknya gua aneh. Yang mulai cewek-cewek normal sih gini. Beneng aku dedari. Udah, tok, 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 tok. Ais, ais, ais. Kalau seperti ini laki-lakinya, ya, pendek caranya nih, gini. Aduh, dedari sing kok gitu. Sing. Tenang nih. Oh, sing aja. Kayaknya dia cara DKP Tabanan tukang sampah ini. Sing ngonyang dedari hidupnya agat kan. Ya kan? Apa benar, Bu? Saya milu-milu kak mualih nemu. Jangan aku diperkosa, Kak. Nyén perkosa. Jangan, Kakak. Ah. Koden ada kudiang-kudiang di bawah dekas nih. Ini gamelan tekok ya. Nah, itu apa? Jangan, Kakak. Ah, mesti ngaji sok imut. Ah. Apa ya? Ini dia. Nah. Nah. Liwatan dia ngomong, laksana. Nomplok pipi niman orang. Dadi ngomong, pang jelas yang itu nah. Nah. Nyén sujatiné ngaku dedari. Ngaku Supraba, boy. Yang mula saja cerahan Supraba, édéng. Yang sing ngidang orang amat sujatiné. Nyén sebenarnya. Berangkat, berangkat. Jero sareng kalih. Mandana jero uning titiang niki nénten ja wénten tios. Hah? Wantah antek-antek walu nating nirah. Kéngkén. Hah? Kéngkén. Malah gerak-geraknya tidak dua jadi kéngkén. Oyong, Bro, oyong, Bro. Duh. Kéngkén. Duh, kok. Takut sih. Duh. Saya datang dari takut, ane ngiring nyén. Oh, gitu. Adi ni takut deh. Oh, dia ngajak dua kan takut. Benar. Jadi ini kan. Oh, nak cing lah ben geng nih gitu. Nih. Mau geng cing. Benar, tahu. Benar, tahu. Tapi geng cing tidak tahu. Dulu sebentar dulu. Oh. Engkén, Bro. Eh, Bro. Salah sama camar besu. Niki wénten dari ngamah niten, Bro. Sing lewat, sing biasa, Bro. Ya. Ini sing ada lén ngiragu. Iya. Iya, langsung. Langsung tebak aja, ya. Mapan wis suba oneng kan ada ni Madri, Bro. Ni Madri nya suba mati. Suba kasur. Madri suba bangka. Ni nyini jadi teka benenen kumis nempang cara Pak Raden. Ih, si nawang. Terus, di kanu? Ya, ya, niki manguri kalian apa rep tuh? Nah. Ne patih manguri. Benar, ini. Oh. Ne telah Yai Madri teka manguri. Oh. Yai Madri suba kasur jani manguri teka kal. Menyerahkan kéné nyawané ya main. Bang sing lebih munyi. Nah. Kéngkén nyet nyai né. Eh, manguri, bak saja kebisan cainé tau tekén cikan demi awak cai jubeliu misi. Sakéwala kéné. Woi. Sokonén cai bakal nyediakan gumin wakéné di dirah. Boleh. Dani adin wakéné. Dinaya nyén ya kadén cai. Usakan bungut nyimeng nyi dua nyi boh. Lung, lung, lung. Serius tinggal ni nah. Nah, antos cang pedadian apa nih cang? Nah, nah, nah. Oke, kok bisa. Kerana sika. Agung Pusaka. Waduh. Tolih, dadi apa adi waké? Tolih. Terus berubah tuh guminé tuh gelap-gelap tuh. Mi, mi, mi. Ira rung mateman rang nebang siung roro. Waduh, mangkin tuh, becikan mawali tuh, mawali tuh. Punapi mangkin? Mas jatuh. Oh, amin tuh. Nak édéng-édéng iban Nyi Raro pang sing pocol nyi mangadang-adang ya. Ya. Rarung Bukit Déwa. Héi! Rarung, rarung, rarung anaké Bukit Déwa. Ing ulun wus mauruh rikananing kawisésan. Ah, né, né, Gusti Patih napa nawang, abang kén kawisésan ya ini. Eh, Mang Ori, do cil lebihan kebatan, do dia munyi. Tolih, apa dadinné Pak Adin Wakil Rarung? Nah, Rarung, jani suba édéng ibané dadi apa nyi bisa. Do nyai ngeglek sepalang. Kita, paweh panugrahan Hyang Durga Berawi marwanten kanang setra ganamayu. Salingkih kita liak sawiji. Anu wan, wadwanta prasama rebut yayati Ki Mang Ori. Mungkin liu né, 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 jemut, jani rebut, rebut, pada Mang Ori. Durus-durus Rarung, cina yang ragané Déwa Rarung. Tonton yayati ki pusaka, karyana Patih Mang Ori. Om Catur Dewi Catur Asrami Paduka Betara. Krut. Ada, ada, aduh. Sayaga, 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 aduh. Alon-alon Gusti Patih, titiang ring jaban Ratu Nyantun. Alon-alon Gusti Patih. Alon-alon. Alon-alon. Iya. Alon-alon, aduh. Alon-alon. Bas miang, pecahan ipun Ni Mak Ori. Panten gedén sasuak ipun. Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon, aduh. Kawit iya, anu, iya, arung mulut. Ya. Durus, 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 mangarep durus. Gampang sih, gampang. Rarang kita. Ing ulun tangunang mejah kita. Mangkin warahakena lawan sira I Bunto Walunata. Nah. Yaya teki manguri biprayanta mata kawisasan kita. Males, baik. Nih. Aduh, sing pantes lawan ya. Laksanan di Klenteng Canda Angranda. Ananging aku maring keluarga. Aku ketuanan. Hari lagi. Ira pinaka duka ring sira warana. Mumadya. Angawit ring grubug jagat Kediri. Ida Batara Brahma. Yang lucu kita. Tok, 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 tok. Yang tok, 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 tok. Gagah pajalané tong rerenangan. Barung. Mai, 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 jani mai. Lan, lan, suba kasor, ya, pamuri. Kénkén ya musuhé mekat, ya mekat, ha? Mara monto cang magedi reng langsung mekat musuhé. Jani, kaum bosé malu. Nah. Orang sé bosé, nah, konyan musuhé pamekat, pamakirik. Nah, apa? Tangkilang jani, tangkilang rai. Siapa itu? Singgih Ratu sasuhunan. Ratu yang ibu durus-durus mangut iki titiang sisian sapa? Rauh tak kira ring singgih yang ibu. Itu yang ibu nanti kape. Makeber, makeber. Antos nggih, antos. Tak kapak kepek lah bungané ulung lé tuni. Ini nak sing Ari Wijaya Ilwana Natu Irahabu. Nah, durus-durus mangga Ratu. Yén kéné seneng, seneng, seneng pastiné. Lén kebiané. Sayuwakti singgih yang ibu. Wantah sudarman singgih yang ibu. Sayuwakti, sayuwakti. Durus, durus. Arep sira sangaton. Wong apa kejahana kelapang ada perlu dateng dirah. Ratu. Atawan-tawan. Sayuwakti madaging sakanti pawacanan singgih Hyang Ibu. Napi ké mawinan titiang purun nanginan singgih Hyang Ibu. Sedeng ngatur jaman. Wantah titiang matur mapaungu Ratu. Wénten mesar rauh mriki tangkil, nénten ja wénten tios. Imapuri rauh mriki tangkil, pacang ngusak-asik jagat Hyang Ibu. Nika ké mawinan titiang matur mapaungu. Patut nika patut. Anakku, ya, Titiang Ratu, titiang. Apa nang tiang kaya mangké kita? Lah warah akan bawah nira. Kénten nika Ratu. Patih Mahori sampun magedi, sampun padem ben tiangé. Dasar mabunuh. Jangkah tumangkah lawan. Sayuwakti. Sayuwakti. Sapa sira kadénan Walunata, purun ipun maniki ngusak-asik. Ya, sapunika? Mangké tuyukaken Ki Sasanta, lawan nira Walunata dirah. Jani suba ida gak bisa dinyen kadén Ki Walunata. Benar. Bani, bani ki malaksana. Wanén sak genjak mai. Rarem. Titiang Ratu. Arep titiang. Mangké kita adu uduk penekenan kedaton. Ratu, belum ketemu Nyai Lo, di kedaton ni bagi amok, pacang ngiring pembantu kita. Ini Walunata dirah ngawal-akan lawan nira. Aduh, inggih, inggih, inggih. Sampun kénten titiang mrika dumun nggih. Melahan iban nggih. Nah, nah, jak harus mati besok nah. Durus, durus, Ratu. Baru-baru. Ratu titiang. Mangké kita lah warahaken pisan bunga sama. Durus Ratu, maling itu mun bangian titiang atonan. Ngasorang Sang Hyang Cipta Suara. Sisyaku bersama, lena liwat sisya sawangdana. Merangkil. Aduh, Nyai, adén-adén makajang makejang pada Nyai Lo. Tulung, tulung, magla tulung. Mapan ada satru mautama lo. Mai, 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 édéng ibanné lo. Nah, pang kéto bala, taki-taki Nyai gaé berasang iba pang sing pongko dari sisian ida. Mah kadang-kadang liak Wanasara. Men Senin luantil nyepoh kekayan. Nah, lo, Nyai makejang adak pada Nyai. Jani suba Nyai ada di arepan Ida Hyang Ibu. Matur Nyai, Nyai matur lo. Apa kita sumangga angwalasaken lawan krian madi. Matur Nyai lo. Aduh, matur. Aturipun makasami singgih Hyang Ibu, napi mawinan Hyang Ibu ngutus sisian titiang wénten karya napi? Wéhan Ibu Ratu. Sisianku prasama kita. Nah, sisian mémé ajak makejang itu. Mangké kita turun lampah ira walunaning gelah. Aja budak pertanang cekra baromai. Nah, jani sing ja ada lén, mai tututang mémé, kema ka setengah sétra Gandamayit kéngkén, Nyai. Akara maguna. Jantos, jantos, jantos. Nah. Lurus aku. Kemarin itu sekian bersama. Nah. Nah, kéngkén Nyai lo, bangun-bangun ibané, iring Ida Sesuunan. Lurus-lurus aku Hyang Ibu. Kemarin itu kemarin. Nah, pakai itu belum. Wih, ini dadi truk si Dori ini pocok. Mai, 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 lihat. Kéné jegég-jegég gaya ana sareng nginep buka apa? Mai, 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 lihat pangarep. Angatur ayah kelawan ira walunaning birah. Iya, makasami, mai, mai, tulung, tulung, nang Ida Hyang Ibu. Taskara pembunuh. Mangké kita tutupaken. Dua bajang rare onyang ama bangkelat rekang kang di rajane lo. Romonyane kagambangan. Ratu titiang Hyang Ibu. Bang Hyang. Titiang pacang ngwidinang, inggih Ratu. Inggih Ratu. Durus Ratu. Sami sampun raos bakti Ratu. Bangkit Subala. Celikang matané, déngléng batisé, celépang layah lu. Nah, apa kéto? Jengah, jengah ibani. Pang sing kasor niki. Mai, mai, mai. Sampatang ring Surabaya. Apa lawan angawé dong jagat Raja. Sayuwakti singgih Hyang Ibu. Sampun nang cadak-cadak malih sing sajeroning kayun. Ratu titiang. Sami sampun Ratu nyatur désa kawéntenan sisian Ratuné. Dasar pembunuh. Dasar pembunuh cai mai, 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 mai. Né tanang, eh. Ngiring-ngiring Ratu. Astawayang, astawayang mungguing kawéntenan pamargin singgih Hyang Ibu. Nah, jadi pamisi awak nyainé salinang goban nyiné pang sing pocol nyiné di liak dini di Wanasara. Pang sing énggal ketara nyai lo, salinan goban nyai lo. Ngirdon nyai dai di liak matah dini. Nah, nuti rupa. Salin bobolo, terus mani Pak Presiden ngrajak jagat ini raja. Majalan, nyai lo, majalan. Raris kita nyetir rupa. Nah, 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 suci rupanya lo. Mai, mai liak makasami, nyuci rupa, nyuci rupanya lo. Lelot. Metu kita merdeka nang wétan. Metemahaken liuk liak pedang. Nah, Nyai Sisi. Pang dadi liak putih, Nyai. Nah, pakai dulu. tiang barak. Betul, ngindekin kelod dadi-dadi liak barak anak buka nyai mangkin kan. Nah, pakai tu belum. Nah. Eh, bisa wangdana, Nyai. Nah, koni uling kau dadi liak kuning, Nyai, mangkin kan. Nah, pakai tu belum. Eh, sawangdana, Nyai. Nah, uling kaja tekan Nyai dadi liak kelem Nyai lo. Kéngkén, matur. Lumaris, lumaris. Nah, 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 nah. Rara. Eh, Rara, Nyai. Nah, bisang-bisang ibané lo. Nah, liak poléng uling tengah tekan Nyai né, liak rumun Nyai lo. Nah, pakai. Makué sayuwakti sisian ratu, ratu. Eh, nyereng kiat, Nyai. Ya, betul. Nah, uling betul tekan Nyai dadi geruda, Nyai. Kéngkén. Nah, pakai. Nah, nah, jalan dulu. Ratu, makué, makué, makué sisian yang ibu. Titiang Ratu. Terus-terus banggiang titiang ngiring Ratu, banggiang sisian Ratu sami pacang ngawésin bersama bersama. Mai, mai, liak si jebak Bali. Aparang lawan lawan lunating dirah. Nah, mai, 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 mai. Terus, terus lumaku sing yang ibu. Liak, liak, liak. Pangarep gunungaken bantang dirimu. Liak, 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 liak. Terus, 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 Ratu. Yang ibu terus, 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 terus. Malinggih, malinggih, Ratu. Sisian kumpul sama, lena leni waksa sawangdana. Apa kita sumangga kabéla walun sendira, angawira jagat Kediri Raja. Pucuk menekan kedaton. Nuturi lampah ira walunating ira. Pakai lurus, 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 medal atu. Wah, gawat, gawat. Tan rumaksa ikanang lampah wus prapta mawantenin kanang usman pun sira warunata. Yén sampun mélanin sané mabasa patut, ajahan pamargin Palungguh Gusti Patih. Mangkin puniki, Du. Mangda nénten kasép. Durusang mangkin. Tontonakena wisman pun sira walunata garuda badening taru kapureksa. Ya, ya. Walunating dirah kita. Walunating dirah ini, wo. Ing ulun wus mauruha rikananing kawisesanta. Héi, Gusti Patih nak bo nawang ngomong kén kabisannya ini walunating dirah. Yén kita madadi calonarang, nah, kalah déning sira I Kober Kuning. Yén kita madadi Kober Kuning, kalah déning sira Tangting Mas. Kita madadi Tangting Mas, kalah déning sira I Bléga Dawa. I Bléga Dawa kalah déning sira I Garuda Mas. Garuda Mas kalah déning Sulamangeni, lamakana kita mauruha. Salingkih kita liak sawiji. Anemuan sisianta rebut yayat iki manguri kaya. Nah, kalingan baru aukud, sisiané konyang rebut, rebut. Ada yang apa budenmu? Atan paweh paunjat. Yatna, yatna kamu kaya mangké. Om Kresna Dharma Namo Yati Kresna Kumulekam Tri Cemaka Yudam Brahma Jaladinya Madya Masuk Sangkala Aku Mau Datang. Kerja. Wah, alon-alon Gusti Patih titiang ngiring ukur. Hat, hat, ha, hu, hum, weh, weh. Alon-alon, weh, wah, balik, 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 balik. Wes. Wes. Ya. Wes. Alon-alon, alon-alon, Gusti Patih. Tenang dulu, tenang dulu, tenang dulu. Tenang. Héi, héi. Ah, ah, balik, balik dulu, balik. Cek. Wéh, kita mayu. Dadi kita mangkat cumangkah ngomong gitu. Ini sadak ngira dulu. Yan kita tuhu ngira, merangkak kita. Sana kita. Ayu akéh pawajata. Yatna, yatna kita. Angagem jiwa pramana. Pejah kita, Bang. Laksana. Wah. Ah, ah. Balik tu, balik, balik. Wah. Wah. Iya. Wah. Kabur. Wahai! Bang Padian pun apa terjadi? Dereng waneh nira mapedak lawan kita. Saksana kita sampun mesak. Wah! Mapan kita sampun mesak. Mangké ira sira Walun Ajeng Dirah. Mangkat kumiber marang ring umahé. Wah! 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 Mawas, mawas, mawas. Sira mara wonten ing sor katon diri resek dong. Ring ulun ikan setra. Anu, taruh aku. Mangarahan sepuh tadi. Ri soren Cagru Agung. Anu, katon sila. Pagodon Ida Sri Walun Atur Ida Hangamet Sawang Yang Wali. Saksana ikang sawa matemahan urip. Mapan sira saji mandi wak bajra maka pangutang. Bayang rupang tuh. Bagus apa tuh? Selalat, selalat marang antuk gedang. Parsuarnya. Ingat tekan lampah itu. Cening, cening bagus itu. Sampunang cening kang, kang. Cening nang mimi busana. Mangké tinunggal pati satu satu. Yén tetep akan omeken gading rahina tatas padang. Akan di sana. Aduh! Ira Sri Waluna Tenggirah dening Kakuda. Bagong dening Pati. Ancing-ancing Ira Sri Waluna Tenggirah dening Pasusuan. Punalo puniki dening Limpur. Limpur! Dening basang wayah datang udah. Ujung nira Sri Waluna Tenggirah dening Gedaringan. Wah, puput! Bare lakon nira barang regep akan di sana. Waduh! Ira marawan tani wetan. Matuh ira kena petak. Tangan suara asung, keso anu nugraha dengan Adira Sri Waluna Tenggirah. Wah! Waduh! Ira marawan dening kidul. Matuh ira kena sinar bang. Sang Hyang Brahma Agung kecuali nugraha dengan Adira Sri Waluna Tenggirah. Wah! Ira marawan dening kidul. Matuh ira kena sinar bang. Sang Hyang Maha Dewa Agung. Kecuali nugraha dengan Adira Sri Waluna Tenggirah. Wah! Aduh! Ira marawan dening lor. Matuh ira kena ireng. Sang Hyang Wisnu Agung kecuali nugraha dengan Adira Sri Waluna Tenggirah. Wah! Waduh! Ira marawan dening madya. Matuh ira kena macuana. Sang Hyang Siwa, Sada Siwa. Asung kerta walu nugraha ring tangan Sri Sri Walu Natendra. Wah! Wot, wot, wot. Bari lakon, bari ira anggaran kota nakan pelidan. Mangke apin ira Sri Walu Natendra. Anggaran akan dapat mantra. Ini main celana-celana apa di luar tembok? Di luar tembok. Semoga kalian juga nggak siap ya. Ajak 124. Padang menemani saya di Dari mana datangnya barong ini? Oh, berkahnya. Ini Ada-ada aja disuruh supir tiang listrik, kan tadi tiang listrik. Hei! Kita waduane langgeng. Kita nyeruti rupa, manawi panas pati raja. Agung dosa kurang pati kita. Yan kita tuhu perwira, merangkit kita sandang urip. Itu Banaspati lagi. Apa parinatu nento? Dereng wanut nira maperang lawan kita. Laksana kita maperang tegal. Apa kasinengguh ira sida wali naken dela? Mapan kita sampun tegas. Mangké ira manggar-manggar ira sida lima parikami. Mai, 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 beliau. Tuang lalu. Lena leni. Waksa ngisi wedana. Pakin mémé, pakin. Né ada sabiané mémé. Di Banaspati Raja sampun tegas. Wah! Wah, ketekan pitekat né Diah Bhagawati. Yan kita pilih. Nah, punang tatua cerita. Mapan nira sigi maniwak bajra. Masuk kita amat anu kita malih. Urip! Lah! Lah, mai, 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 lah. Lah.